Hasteni hangkorongni bisingo hayakeba district rongni bisingo belai no uklogo klaijak hinei sinijak district hayakeba hangkorongkha dolai district o hangkorono belai tiprasarokni jengjal kepal hamya tei tui kaham manungya kaham lama tuima himya amtui hai jengjal nukjagai phai tongo oboni bisingono dolai hangkorni bisingo klainai longtrai bili bukhasteo kwbangma amtui hai kami amchai hasuk khuriyo tongoi tongnai tiprasarokni mangpli tongo hayakeba jengjal tongo borokni tui kwrwi lama kwrwi jengjalni bisingtui mai phaisa chanan bagui phano solaiui langmano mwthangui ma tonmani o sungsaro amtui hai mangpli tongo o bukhasteo longtrai bili bukhasteni bisingo klainai amtui hai no belai kheno hasuk khuriyo tongoi tongjaknai tiprasarokni kaisa kami tongo omo wngkha diu reserve hinei sinijaknai Nondi Kumar Parani mangpli bukhasteni main town monu hatini simi khlaiui belai no bisingkugo klaio oro thanani waisa hapung kana nango waisa hapung nokhorna nango tuima barna nango khlaiui aro mathango o kami khajakmani 80 bosorni slaibano kwbang kök jora wngui tongo phiaba oro tabuk phano hasteo hapang khaithangbo hapang wngui thangbo dal bidal bodol rok achuk khamblai manthangbo phia oroni lukurokni kopal jengjal no jengjal birman no birbar amtui kheno taklai BJP IPF tipramo tharok hapanga achukmani yagulo tabuk no puila hinei saimanjakha kuno MLA hayakeba o Bidhan Sabha achuk thaini MLA borokni kamio thangai kasamani o MLA ni mung wngkha 48 Koramchhara Bidhan Sabha achuk thaini MLA Tipramotha bodolni Pol Dangshu bo tini belai no jengjalni bisingtui khlaiui o kamio thangai sogoika thangai o kamini okra chakra rok bai ganao achugui borokni jengjal khnaka tei borokni manthai soktai tei rithai rok no tuiui borok bai tini serai ke ganao achugui kok saka tini 48 Koramchhara Bidhan Sabha achuk thaini MLA Pol Dangshu paithago chungbai kok sanan thangui 48 Koramchhara Bidhan Sabha achuk thaini khachuksa MLA Pol Dangshu sawai khwnarikha puila to o kamio jaijor lama ma slamnai oboni yagulo current tei tui rokni sep borinani chai tokjaknai bini bwkhaktui hinai botini sawai khwnarikha o sarje chung tini khnaka je kwbangma bosor romino kuno MLA sokpaya ba MDC sokpaya tini nung sokpai mani bisingtui chung nukha je kami amthaibo burchuk bura tongmano belai kheno khapurjaka nung tini borokni parao phaiui visit ma khaimani bomai matam tamo problem dok nukha abo actually borokni demand tongmani borokno naina musungjakmani saithaibo kotorongkha oroni parano kisisa bahaike develop khaiui taisa borokno mainstream ko tubunani karon khai abo asuk bosor khasam para ephon o jaga kuno taisa government ni facilities kari government ni nog rok mankhano nog nugui mankhana lama bomte hai condition or huge kaisa bridge nango lama nango tui to kari current to kari abo to kasal masiko kai public rok to haimani ba excited ng khaboro karon asuk bosoro kep sokpaya ko kai angbo process ni through tei thanai ei action plan o danai engke chini oro tini panchayat officials bo phaijak video phaina tomoni bo phaimalia engkai puila lama ni proposal nai bridge ni danai abon pore lama bridge phaikan kai abon pore tui electric aboni subida rok bahagi tuiman abo action plan o dawoi eba jeta formal process je tomoni abo khainan chajokmai hambai omoni logi no tini MLA Pol Dangshu no gana malai belai kheno khatungja khate bongni kamio puila amtui khe tabuk phano kebo MLA phai sok payako oboni bagi bo borokni kha belai kheno kwchang kha hinai tini khoroksa chagrajuk sawai khwnarikha ani umor tabuk joratui 80 hai wngui tongo tabuk phano ang kebo luko adong no chini kamio phai kasamani mangpli nugyakho tini 48 Koramchhara Bidhan Sabha achuk thaini MLA no gana manui borok belai kheno khak changmani kok sawai khwnarikha o kamini chakrajok rok
싫어. 니네 따복 80-70 가면이 비신거 농니 임파라고 자비라고 꾸는 엠레로 파이 비지데 카이파이. 농야. 버르단 책가야 뭐 모르니 에밀레 몬트리. 다치 바카카 장고. 또는 엠레 속바이 바카 똥톡가 벌레나. 똥톡가 네 안고 사물lum다. 또 무슨 고고 뛰는 것도 좀 고고. 하여튼 나 지금 덕파에 오사보 똥톡자. 오사보 꼭 사름자. 농니 빠라니 붕따마. 디꾸마. para 농네 이 빠라 카만에 거의 뭐 서로 공카나 거의 뭐 서로 봐오 뭐 같이 좀 팔면이 이렇게 딱 팔면이지 미식이 좀 가. 니네 보이세 소토 왔으니까 빠라 카만에 또 알아서 비시 공카나. 같이 좀 오를 소포이 많지 않아. 아니 다다 또 보고 뭐다 그러자게 또 자체 노스님이 부망 아직 또 많이지. 잘 빼야는 빼게 또 내가 같이 오도 먹고. 니네 보면 카이 따서요? not beherit 트리푸라. 아까 아니 가볼까? 에펠자 축구에 통과. 어머너볼까? 디저트 이것도 캐만어. 또 베르도 캐만어. 이것도 캐만어. 어머너 잡으려. 말로 한 적은 농촌에 오고 그래. 이제 별 받지 않아요. 안적 농미 빠라니 봉따마. 디꼬만 빠라니. 자부이라고 CPM सरकार চাগৈ থাকা এত পরে বিজেপি ফাইকে কোনো সময় রগ অবতেকে এমএলএ রগ ফাই রগ নানাই ফাই ফাইয়ানো ন বমাহাই মাতং খাতন যে এমএলএ ফাই সকৈ মানে নং পারা বাইকাই তং নাইফি মানে ন 제일 수수비다는 뭐고 나이트 잠깐 별래 마야 그냥 별래 좀 보고 왔다 봐. 좀 걔 보기 동자 많이 놓게 나이트 주고 또 다들 가지라 군들이. 제일 수수비다 보고 나이 파자가 안 가. 보고 나이랑 এমনে নংনি রেশন কার্ড কইতা বিপিএল দে না পিএল 아니가 130짜리 দাম বেশি ও পুছানি আলাই কাছে করে যা কই পরিবার কানো ইন পারাগো 갈라이 아니 가운 또야. 아니네 130짜리 দাম বেশি Fiaba camera bus kanggo simi sama bai englak mannai rinai tei hapangni bising tei chubajaknai hinei sama bai englak lukurok ti prasarok manna nangnai mada mangkha saimana nangnai rida rijakha amobo lukurokno saiman rinani tei lukurokno sirinani ungthu hinei amobo kok sanai salcha thangei bijit khaima bai englak lukurok mada mangkha manai ratong amobo nai thai lukurokni 이삐지삐 먹고 같이 파. 예? 아야, 눈 꼬고 같이 파. আঙ্গুলেল খাতে 2 বছর কানা নাই তংখা তাতে সব পাইছিও 그래 바카니 함자가 꼬고 차. 무라로키 파야. 니 왔을 때 파야. বুড়ালে হিমাইয়া 능마야 가나. 니 잡대 함나. 워셔 좀 찾아오나. মা খেলে নিতে যত পাল বাচ্চা খাই 아가. নক ফান দিয়ে খাই আমবো হিমাইয়া 가데 지금 뭐 와차 보고 뭐라 아 보고 뭐 가라고 와차 내가 뭐 그러냐. 와차 오나 가지고 왔대. 말이 붙잖아. 그다 예쁜 말만 딱 있는 그게 맨날 오나야 그때. রিনাই জমা রিনাই বড় কায়াম বজাকা মানাই বড় বড় আঙ্গ কেসে থাকেছে 아. নক নিরাং কারি খাজার নাই এতই 아. চিমুতি